Bébé, kuri we nari ndagukumbuye vraiment. Nijoro naraje ndatuma umwana usihuri. Oya, hagiye kaka yarantumye ku isoko. Nari ngiye gusoma. Nawe buranyica. Kuri ubu akakimengo karahindutse. Usigaye uvuga neza. Iwana. Nawe aramvuga nabi. Oya, gusa ntibavuga nabi kimwe gusa, ubu hariho nyine akantu kiyongeyeko kuko urimo uravuga, ewana nyene ndumva Aho ni umunezero sawa. mwinshi cane. Urakoze kumpereza amavuta menshi. Nanje nari ndagukumbuye ko ejo kwanza barabimbariye. Ngize ati niyihangane hanyuma. Basi ndagutumbuje kweli cane re cane, nta kubona umutima waguma uguruka, umutima ukaguma usimbasimba, nkumvira ati ngira amareremba muzanga umuchéri wanje bamutwaye. Ega chéri, ndanka, ega ndafite ubwoba ntakubona. Nzi umunsi umwe gusa urenze tutabonanye, reka reka sinumva umunezero. Ubu abahungu murahenda abakobwa. Ni Hari undi mugenzi w'iwanje yakunze umuhungu, umuhungu aca amuhinduka nyene. Yaciye yitwara uwundi mukobwa. Nanje ndarababaye. Ya bébé, ivyo ntivyokunda jewe. Vyokunda nyene. Ukuntu nkukunda. Yo. Basi nahisi yose. Ewana yogomba ikatwanka gute? Basi yogomba ikanyanka gute? Urumva? Wese nopfa nkwemukiye. Aha ni sana. Mpevye umukobwa mwiza nka wewe. Continue. Agasura nukuri mengo wiyogera amavuta gusa. Nawe urangurira kwe nakutanga ashe uranyambika icyo ngomba urampereza ndashima. Nukuri ntacyo uzombura na bébé. Kaka gumbaza ngo ivyo bintu ngo ubikura hehe, ngo ko wikora kugira gute, nkavuga we muchéri wanje ramba. Rero burya rurya ruhungu nyene ruraziho no kuresha. Reka reka, baraza no kubudemu muhira. Nkavuga ashe nzahava ndanka wifi mwiza. Nkavuga yo ni sawa. Nturubura kurongora rukava, murazi imyaka rumaze. Oh, ige nta myaka myinshi afise kandi ati ndamukurikira. Nari wumukurikirana wumva ndakuze. Afise imyaka 45. Oya reka, nako afise 17 ha? Kandi kuri azoronga afise 20. Shobora. Yamaze Nawe uranyica. Kandi kuri sindakwica. None bébé. Jesus is Lord. Ayayayayayayay! Rimwe, kabiri, muhira. Wisha. Guteka weshawe weshaye guteka muhira. Ubu rega yarasaze. Ubu n'umusazi ntakomeye. Oh. Inde. Kaka. Kaka. Oya, naragize subira muri iryo jambo uvuze cyangwa ubwira ikombe ryo kubafu ubunyana hamwe uzovuga ati narareheje umukobwa afise urazi ka wa muhungu. None ari mushikawe niwe wose ufata nawe. Uza kumurasha mu masaha yo guteka. Yo guteka. Umviriza, mu nda kirimo kiraharagura giharagura wibereye. Uyu rero niwe nza kurya. Oya nye mazi nyishuri niwe ariko arateka nza kurya mu masasi. Urumva we ntabibako ufise ntiwote. Reka kuno mu rutoki. Je mugabo je ntunyasamage. We, pima pima cyangwa usatura umutwe ku buryo uvuga ati nahuye n'akagabo. Ndakubashe kubera uri beau-frère nawe ubundi. Beau-frère wawe wa Allah. Inde beau-frère wawe wa? Wesha mugabo ugomba tusinde. Inde beau-frère wawe wa? Tusinde. Aramezo. Aramezo he? Ndashapete. Nyambo nyubaha aramezo. Aramezo we ntiwoteka no we nta maboko ufise. Bébé, numire sha nzogutwara uru rugo mengo rwarasaze. Continue. Uzogira ane azogira ane. Numire ntashakubwira. Oya, azogira ane. Ntashakubwira. Muhira guteka. Guteka. Jewe sinsubiramwo. I don't again to speak because I am no aramezo. Ico ni igifaransa aho urimo. Go home. Igifaransa cya so na nyoko wambwawe, ubwanwa buri bwirabura nk'intuzi. Nawe teka, amaboko urayafise ugira ngo utetse wewe ntibisha. Jewe nja kugweso mfise mushikaje. Ntimushikawe no igihe harimo arayaga n'umuntu ugira Ayaga n'umuntu, ariko ayaga n'umuntu ko ariko ayaga n'ishano gusa. Nisha urumva je sindi umuntu. Nturi umuntu, umwana w'imyaka 15 ku rugabo nka wowe rw'ivyanwa ngira ngo rufise imyaka 20 yose mu Kirundi ni 20. Reka kandi gukorakora, reka gukorakora. Ndamuriye. Uramuriye nyene. Imyaka 15 umukenke no kuraninda awe. Subira muri iryo jambo, ukuraniye umukenke ukuraniye. Ah, utavyumvise uriba. Ah, umukenke ukuraniye. Umukobwa nk'uyu niwe urimo urita ngo ni umwana. Kaka. Ndakubaza kuri kuraza aho mpagaze bariko barandesha uzontwara? Uzomutwara. Mbarira ega nyishura. Muhira ndatetse ivyo navyo uriko urarondera vyiki ko tugende muhira urabe ko iriko intoze irasetaye. Yumva, genda utye mugureke kutwononera ngo umwana uyu ni umwana. Ndabirega mama, umva jewe uriko urarisha wa mukobwa wawe ndi wahariya simpora nza ngo atihe bakoresha irya mukobwa. Turangana. Nivyo, umva ntuntuka vyawe turabiraba. Aho sha we, genda urye ibiribwa vyahiye wehebe kwirirwa uronona abantu barimo bariyagira ico uracumva. Nuko mbwiye ngo sinzokwirongorera. Nuko mbwiye. None wazumvise? Nuko mbwiye. Ndakubariye. Risubiramwo neza. Uzontwara cane. Reka bakubwire ko ariho hamengo usanga mengo mwinywesha amatabi munywa amatabi. Rero na wewe uturamwubaha ni bofre wawe. Ego ni bofu mugasheri, iyo tuba turi mu rukundo kirazira umuntu kutwinjira ngo ibigenze gute. Gusa nawe waziramushira amajambo mabi. Oya gusa uramubwiye neza aho niho ni hanyuma boza barareka eka bareshanya si babi. Gusa ntuzobisubira. Oya sindobisubira eyo. Umve mukama.